Andrew. Ito tayo nga, bilis. Okay, dali. Ano, dali. Ganito. Bilis ka. Dito. Mga luka-luka po. Balik. Doon ka sa gitna, Earl. Sige, labas. Ba-entrance! Kuya Cha! Dapat meron kayong exit. Dali. Bababa tapos. Entrance! Hoy! Entrance! Entrance! Bilisan nyo. Entrance! Tarating. Dali, entrance! Bilis na, matay na. Entrance! 1, 2, 3, paikot. Ayan na. Wala. Tangin na may gano'n. Patay na.